Tus ntxhais tom ntej no yog Kiab Xyooj es daim zauv peb. Tus sponsor los txhawb nqa nws tuaj yog Marcy thiab Charlie Yaj. Nyab Xeeb lub siab li zus tau cov los fim ntsej fim muag rau kuv tsav neeg Hmoob dua rau hnub ob ntawm peb Hmoob San Diego lub paj tsiab 30. Ua ntej no thov hawm txog peb ib tsoom kev txwj laug neeg sawv daws thiab ua nej tsaug uas nej tseem tau tuaj zov txheej dua rau peb cov ntxhais tuaj sib tw nkauj ntsuab rau xyoo no. Kuv lub npe hu ua Kiab, ntxhais nkauj Hmoob xeem Xyooj. Nyob rau zaum no kuv yuav los ntuas fab fo txog lub zeem ntsiab lus uas yog vim li cas lub meej mom nkauj ntsuab thiaj li tseem ceeb rau peb haiv neeg Hmoob sawv daws, kom sawv daws nrog tshaj foob thiaj paub qab hauv xov txog lub meej mom nkauj ntsuab nrog rau nws li qauv tes dej num uas los pab lub zej lub zos. Lub meej mom nkauj ntsuab tseem ceeb rau peb haiv neeg Hmoob yeej vim hais tias, ib, nws yog ib txoj kev cia siab los ntawm peb txiv nais phoo Vaj Pov. Raws li keeb kwm tau muaj los, peb txiv nais phoo Vaj Pov tau rhawv txoj kev sib tw nkauj ntsuab nyob rau lub zos Looj Ceeb. Vim nws ntseeg tau lawm hais tias poj niam thiab txiv neej muaj vaj huam sib luag zos, thiaj li pib txoj kev sib tw no cia rau cov ntxhais tawm ib lub suab laj lim tswv yim zoo los txhawb nqa Hmoob lub koob lub npe. Yeej vim yog li no txhua niaj txhua xyoo tas lub caij peb Hmoob tuaj nqaum paj nqaum nruas, peb sawv daws thiaj li tuaj xaiv tus nkauj ntsuab. Ob, tus nkauj ntsuab yuav rais los ua ib tug qauv zoo uas yuav kawm txuj kom nto ntuj, kawm ci kom nto li. Vim tej laus tsuas piv txoj lus hais tias, nyiaj txiag puv txhab tsis npaum li tswv yim puv plab. Uas nws muaj lub zoo tseem ntsiab muag yuav los pab cov tub ntxhais hluas kom taug tau nws tus neev taw, kom tej niam tej txiv muaj txoj kev cia siab kev vam no ntawm lawv tej me tub me nyuam. Xws li kuv thiab kuv cov niam laus niam hluas, peb tuaj sib tw xaiv peb Hmoob tus ntxhais nkauj ntsuab rau xyoo no. Tshwj xeeb ntxiv nws tseem paub peb Hmoob li lus kab li kev cai thiab keeb kwm. Peb Hmoob tus nkauj ntsuab yuav rais los ua ib tug thawj coj zoo, yuav los koom tes nrog peb Hmoob cov zeej thawj thiab cov koom haum los rhawv laj lim tswv yim thooj xib sawv tom caj, los txhim kho peb Hmoob kom peb tsuas nyob ciaj vaj ciaj hwv, kom peb tsuas ua lub neej kom quaj qeej xwb xwb ntab, quaj qeej xwb xwb mus, ciaj vaj ciaj hwv li luag li haiv neeg. Peb yam no yog qhov txheej zoo thiab qauv tes dej num los ntawm ib tug nkauj ntsuab uas nws tsis tas yuav yog zoo nkauj ntawm daim nqaij daim tawv lub cev ntaj ntsug, uas nws yuav tsum muaj lub siab dawb paug yeej xav los pab nws haiv neeg Hmoob tiag tiag. Yog kuv tau los ua peb Hmoob tus ntxhais nkauj ntsuab, peb yam uas kuv yuav los ua ua ntej tshaj plaws yog: ib, yuav los nrhiav nyiaj txiag los txhawb nqa tej tub tej ntxhais txoj kev kawm ntaub kawm ntawv kom lawv rais los ua tub txawj txhais ntses. Ob, yuav los pab tej niam tej txiv kom sib nkag siab txog tej me tub me nyuam ua neej rau tiam 21. Thiab peb, kuv yuav los koom tes nrog peb Hmoob cov koom haum, cov coj noj coj ua hauv lub nroog San Diego no, yuav los rub rooj tog zaum los txhawb nqa hais tias kom xab niaj lwm xyoo muaj neeg tuaj coob tshaj plaws rau hauv peb lub paj tsiab 30 rooj xyoo no, kom peb rhawv tau laj lim tswv yim thooj xib tog nrog txhim kho peb Hmoob lub neej kom tsuas tawg paj txi txiv xwb. Kawg no, kuv vam thiab cia siab hais tias kuv cov lus no yuav huaj xeeb li zus tuaj nceeg nrawm rau peb cov ntxhais hluas lub siab hais tias yog leej twg muaj lub zoo zim xeeb siv nyog lub laj lim tswv keeb siv nyog lub xyom tos, yeej meem tuaj sib tw ntxhais nkauj ntsuab kom peb coj peb haiv neeg Hmoob mus tau kom kuj ruam rau yav tom ntej tshaj qhov peb niam peb txiv tau coj peb tuaj rau rooj teb no xwb. Kuv lus tsuas muaj li no xwb, ua tsaug ntau. Xyooj, thov npuaj teg rau nws ib zaug ntxiv thiab.